Greater Dongkamukam Press Club atum pen chepatirpi ponsi, Nagaon ERC atum pen chingki chingvai pado ponsi, Dongkamukam GDPC asai hem along ke-ongdung atum aphan akejoi pen mek akeso ase kelang asai mesen pen kedeng pon. Ebang arpum amilur ke emek henlo. Emek jongsi mesen tangte choklem chodam aling ta joike. Bonta emek jongsi checharche pulo tangte labangso abang ke pirthe kehondun akesungpik angbongsi dolo. Lake ilitum madu sitame chini. Jasemet mek akeso kedo pen mek kachecharim atum aphan akejoi pen se kelang pon asai deng ponsi, kadokave bang 172 atum aphan mesen pen mek akeso ase lang pon longlo. Bangso angbong pen penang an abangphu bangphi atum PTR, cataract akeso kedokok ajok mek kerak nangji atum aphan sitame Nagaon along akejoi muchot avarsai pensi mek kerak asai sitame deng ponpo. Halapu mek dongplap pen kachechar atum an aphan ke ador kejum pen mek dongplap sitame pi ponlo. GDPC pen kedamtang apor ahut sitame eye camp kapeman pen penang an atum aphan pirthe amek puthot pachechar longlo. Lasonthotsi non sitame mek akeso ase lang ponsi mek kerak dam asai an sitame GDPC pensi cherap chetodunpo pusi GDPC amephu Livingstone Bey pen ningje pon. 2020 aningkan pen nelitum Greater Dongkamukam Press Club atum isi akemang pon padolo, lake kaprek thangta kali, lake jasemet pet nelitum West Karbi Anglong ahavar atok kedo, atok ano kedo a-Karbi arat atum mek akeso pen akatora kepho atum an aphan itum thek an cherap nang pu nelitum mathasi, nelitum chekroisar pen nelitum ERC Eye Care a-brand pen nelitum tie up si, nelitum 2020 pen kedamtang ningkan hini ke pardun ron nelitum mek keso lang pon bomlo. Lapen mek keso lang pondet ta hala cataract pu akeso kedo atum aphan abang ke nelitum operation asai sitame klem ponsi penang keklem asai rat atum theklong phronglo. Lasi lasonthotsi non Dongkamukam Municipal Board atum ahin pen nelitum aphan isi kanghon kangjinso lapen isi kacherap pen ajok nelitum aphan mesen Press Club asai hem a-building nelitum aphan pilo. Lapen la kipi ajoine nelitum ning aronglo lapen ning arongsi puthot ningkan isi aphrang nelitum kangtonkok asai angdeng sitame nelitum pining 2024, lake pinilo 24 arni August achiklo pen nelitum Greater Dongkamukam Press Club pen puthot chingrum thusi nelitum akejoi pen West Karbi Anglong arlo kedo arat atum an aphan, mek akeso kedo atum an aphan nelitum birta pithusi nelitum akejoi pen keso kelang pon asai pini pen nelitum deng pon thulo. Lasi nanglitum amek sitame jongsi kachechar pameme lapen mek along prekjam akeso ase kachelangji ninghang pulote Greater Dongkamukam Press Club asai hem along chiklo ejon angbong pen phongni apharman mek akeso ase kelangji aphan sai dengtanglo. Lasi nanglitum amek ase jongsi chelangji pulo tangte Dongkamukam Post Office athengno GDPC asai hem along humri damlote angton alam chini longpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.